Empecé. Pues vamos a hacer el día de hoy una fogata, ya que los nopales no, vimos que no es lo nuestro. Estuvieron bastante asquerosos, no se los recomiendo. Sí. Entonces decidimos cambiar de giro esta vez y aventurarnos en nuestra cabaña, hacer una fogata. Acá recogimos madera, está de aquel lado del anafre, como se llama esa cosa para hacer fogatas. Y vamos a poner unos pedacitos de cartones para que nos ayude a prenderla. Por ahí están los, enséñale los cerillos. Ahí están los cerillos. Es bien cartón, entonces está haciendo un montón de frío. Pónganse suéter. Suéter. Y si quieren pueden ir acomodando la madera, chicas. Vamos a hacer como una torrecita, así que estén como el triangulito. Exacto. Vamos a meter uno de los troncos grandes abajo. A ver. Ahí está. Ay, pues rápido. Allá del otro lado. Si no es demasiado gordo ese. Mejor lo voy a cambiar por uno no tan grueso. Ay, papi. No sé que está demasiado grueso. Voy a agarrarle ahí para que no se caiga. Porque este está menos grueso y tiene una hendidura, ¿ya vieron? Eso nos va a ayudar a que por ahí Encienda se pueda rápido. incorporar mejor exactamente el encendido. Ay, papi, estás Listo. destruyendo todo. La torrecita bien preciosa. Mira, ya lo destruiste todo. Ahí quedó. Y ahora vamos a ir justamente, que tú quieras acercarte. Lo voy a poner en la hendidura del tronco. Sigamos poniendo. No, pues hay que ir poniendo más, de esta manera que sí se sostenga. Ahí está. La corteza es muy fácil de quemar. Entonces lo ponemos. Vamos a ir poniéndole igual cachos de corteza que nos ayuden en el encendido. Somos totalmente unos sobrevivientes. Estamos preparándonos para el apocalipsis zombie. Casi, casi. Entonces, este entrenamiento es vital. Hay que aprenderlo muy bueno. ¿No lo puedo aprender? No, falta que pongamos mucho más madera. Vayan poniendo cartones intercalados. ¿Qué les va pareciendo, chicos y chicas que nos visualizan? Esto es para que cuando tengan necesidad sepan armar una fogata. No es tan difícil. Bueno, más o menos. No sé si acá ya lo captaron, pero tenemos un montón de madera que es para Sí, un chorro, poder muchísimo. mantener vivo el fuego durante un buen tiempo. Si se fijan, es mucho más la que está acá que la que está allí en el anafre. Si creen que agarraron mucho, entonces agarren más. Siéntate.
Frases célebres de Elena. Sí, Allá está nuestra domadora de bestias salvajes. ¡Ay! Vicky. Está entrenándola. Ujú. ¡Ey, vamos! Ahora sí ya le podemos poner, ¿no? Sí, yo creo que sí, vamos a prenderle ya. La voy a poner otra. Me pico el ojo con este, cuidado. Uno. ¿En serio? ¿En serio? Bueno, hay que tener cuidado porque nos queda un intento, entonces si no lo hacemos bien, pues podemos morir de frío esta noche. Deseenos suerte, chicos. Voy a procurar encender la mayor parte de cartones que pueda para que tengamos más oportunidades. Siento que ya se me quema mi dedito. Creo que vamos a morir de frío, chicos, porque solo encendió uno de los 4 cartones que prendí. ¿Alguien busque cerillos o vamos a morir? Nunca había un encendedor. ¿Eh? Había un encendedor. Sí, yo también lo vi, pero quién sabe dónde quedó. Y bueno, efectivamente vamos a morir de frío. ¿Dónde está el dice que sopla? ¿Mm? Él dice que sopla. Anda por allá el rojo. ¿Pueden traer el soplador? LOL, ya. Ok, segunda parte, vamos a tener que ir a comprar cerillos, entonces en la segunda parte verán la continuación. ¿Y el fuego? Murió. El fuego ya no hay. Aquí hay más. Mira, ya está encendiendo. Ande más rápido. Dale más rápido. Ah, me cayó ceniza en los ojos. Ay, Vamos a hacer trampa. Miren, encontré esto. no soplen cuando alguien tenga la cara ahí. Yo la quiero poner. No. Mira, papi, encontré esto. Excelente. Miren, tenemos la salvación. ¿Ponerlo? ¿Qué cosa? Yo quería. No, bueno, es que está difícil porque tienes que hacerle así, mira. Es que yo quería. Mira, que no Ujú. le hago. Inténtalo. ¿Cómo? Así. Ajá. Y dejas presionar el rojo una vez que la rosca gire. No, te vas a quemar así. Tiene gordo, tiene que ser. Ponle un poquito más de Así, cartón, mira. guapa. Ándale. Para que no Sí. salte, lo estoy cubriendo. Aquí lo haces así. Bueno, ¿Hay otro hoyo? claro que sí, yo tampoco puedo. No. Ujú. ¿Y le puedes poner pausa a los videos o no? Sí. Necesitan no ponerse enfrente de Gene para que grabe. ¿Cómo nos avisas, Gene? Sí, ya. ¿Por algo? Bueno, ya que encontraron vamos a poner un toque especial a nuestra fogata. Gracias por servir para nada, cerillos. Y ahora vamos a empezar a intentarlo con un encendedor. Esperemos que él no nos quede mal. Como los cerillos. Es nuestra oportunidad de supervivencia. Entonces, se está poniendo bastante caliente mi dedo. ¿Puedo intentar? No soplen cuando hay encendedores. Porque. Perdón. ¿Por qué no le ponen a ese? ¿A este? Sí. Porque está hasta arriba, no creo que. A ver. Por favor, por Cerillos, favor, gracias por favor. servir por nada. Bueno, Aunque nos sea, sirvieron sirvan para varias algo. fogatas. Todas. Cuando lo haces con el Gracias por encendedor, servir por algo y por no algo. el encendedor empieza a calentarse. ¿Sí encendió la cajita? Sí. Ay. Tienen cuidado. Está muy caliente el encendedor, entonces tengan cuidado. Vicky.
No, ahorita no le echen aire. Hasta que empiece la madera. La madera es la que necesita el aire. El cartón no lo necesita. Si le echamos al cartón se apaga. Ya se apagó el cerillo. Ok, Los cerillos. ahorita lo volvemos a intentar. ¿Y si le pones entonces a la madera? No se No, puede. la madera no tendría se que Más puede. estar difícil. directo. Tendrían que Estamos- estar ahí muchísimo tiempo. Por eso nos estamos ayudando con los cartones. Para que ellos se ¿De dónde peguen. sacó esa caja? ¿Y el ¿Qué? ¿De dónde sacó la caja? de un cajón? Ah, de allá, en una bodeguita que había. ¿Y si volteamos este para que juegue? Se pone bastante caliente. Vicky, no hagas eso. Ahorita intentemos. Pásame o súbelo. Ahí, Que mi no amor. lo muevas. Porque si no se puede caer. No, para allá. No sé si alcanzan a escuchar. Bueno, ahorita que volver a calentarse. No estamos teniendo éxito con nuestro Bueno, sí, de este encendido. lado sí. Se pone muy caliente, a ver si escuchan bien. Espero que se haya escuchado. Yo sí lo escuché. Yo creo que no se escucha.